na Bicol Target Afternoon Edition. Madadawog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na weekend sa Saindo Gabos. Maray ta medyo nagpundo na tabi so uran. Ang pagpaabot mina naman ng pagrespeto sa lambang miyembro kan familia fet sa 4 ngunyan kan bulan na Febrero taon 2022. Biyernes. Viva Señor Santo Cristo. Alas 5 sa DCGB News Online live po ang misa, tabi, June. Tama ba? And kung pwede, gusto niyo magpasiring man dyan kamo sa dapdap sa Mission Church, tabi, Pasalamat lamang sa mahal na Diyos. Kami po naglalaom na yaong kita gabos sa marhay asin ligtas na kamugtakan sa taho kaining pandemya. Padagos kitang manarig asin makimaherak sa mahal na Diyos na malikayan tana, malampasan ang kadipisilan sa pagikang pagkakabulong kan mga may COVID. Asin kitang pinagpoprotehiran o kaya pinagbibiyaan kan karahayan ning salud. Day man po maulakitan, imagamit niya to ining karahayan kan salud susog sa kamautan kan satong kagurangnan. Siguro nagbimerienda ka mo dyan, ha? Pa-share naman. Kami po wala pa, Tom Goods pa, Tom Goods. Mantag kamo dyan nagbimeryenda o kaya naghanda kan pamanggihan sa kusina. Dadagdagan mian sa indong kabasugan kan manlain-lain na informasyones minaburotwa dyan sa palibot. Katuwang taang news team pading Jomar Compadreng Al Compareng Jim, si Ans Galero, si Luwens Barcena, si Henry Deboy Mata sa Manibela. Technical control ang sa kong kapartner, the man from Poland, Dion Napolis in the house. Sa newsroom, pag-arog magkaining oras, diretso ang pagmonitor kan mga istorya pangyari sa palibot, sumada lokal. Siyempre, ang pag-abang kan mga istorya nasyonal, internasyonal. Wala pang lusot po yan. Yaon man ngunyan, News Director Edwin Peralta. Nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa Production Center, yaon dyan si Angel Mustasa, ang samuya pong Anghel. Sa IT, ang naka-duty si Richard. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Maray na hapon, Pilipinas, Bicolandia, asin Kinaban. Musta lamang dyan sa Catanduanes. So sa Catanduanes, June pinag-acquit, klarado, dismiss, sukaso na ipinagsaangat kontra kay Gobernador Boboy Kua sa Sandigan Bayan. Taon-taon pag-uri-istoryahan ta. Yan, okay. Klarado na naman po. Si Gobernador Boboy Kua, yun ang sinasabi. You can put a good man down. Buda kung talagang disturbo man sa nadyun baga, ang gigibuhon mo, disturbo politika. Wala kang mapapala, tabi, ha? Maluwas ang katotohanan. O yan baga, dismiss so kaso kontra kay Gobernador Boboy Kua, tabi. Taon-taon, pag-uri-restoryahan ta po yan. Maray na hapon, tabi, sa nakarantabay man digdi sa Legazpi. Sana po, iyaraon ka mo, mga taga Legazpi, tabi daw, ha? Dakul baga, nag-arantabay ka, subago? Sana po, iyaon, dahil nagpundo sa pagdadangog, ha? Ang sa kong numero, 0961-759-0888 sa Smart, 0961-759-0888. Smart yan, and 0926-0156-020 sa Globe. 0926-0156-020 sa Globe. So, yaon dyan sa DCGB News Online and so sa YouTube, marhay na hapon hali sa Pilipinas.
makishare na lang kan sa tuyang broadcast dyan worldwide. High definition, full digital broadcast. Sige. Dahil na kita magpara uloy, diretso kan istorya muna sa palibot. Aramon ta ang bulos kan informasyon. Ano daw ang dispatcho na dara ni Padring Al? Kung Padring Al, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, maray na hapon. Tadi, suporta kan kadakla na mga local government units ang saro sa mga sekreto. Kung nga ta nagbabandera man graray bilang numero 1 sa survey ang Ako Bicol Party List. Pading Pio, sa mga latest na informasyon na nagruwas mo niyan. Sa magkasarong pahayag ni Congressman Pido Garbin Jr. asin ibang pang mga representante kan Ako Bicol Party List, nagluwas na yaon permi na suporta kan mga local government units, especialmente digdi sa Bicol Region, partikular ang Albay, kung saan nahiling ang padagos na suporta kan gobyerno probinsyal pag Ako Bicol ang may mga proyekto asin programa sa barangay. Pinapatunayan ini dahilan ta sagkod sa ngunyan, nagkapadagos ang magayon na teamwork kan Ako Bicol asin kan gobyerno probinsyal sa panginot man ni Gobernador Alphonsus Bitsara, kung saan man lain-lain na mga ayuda daing puknat na mga ayuda naresibikan mga yaon sa barangay, yaon sa tupad, yaon sa educational assistance, may medical assistance, asin pigkatarawan pa nagakapir ang sektor ni na mga ayuda finansyal para makatabang-tabang man lamang sa panahonin na pandemya ngunyan. Mientras na ang gobyerno probinsyal, iyaon man ang suporta sa mga parauma, sa mga BHW, sa mga senior citizens, PWDs, sa panginot man kan PSWD, si Madam Eva Grahida, asin iba pa na mga nagatarabang sa gobyerno probinsyal kasamay, ang Ako Bicol sa pagbisita kani sa nagakapirang barangay, pagpatunay na yaon ang teamwork kan mga LGUs na ini, ang gobyerno probinsyal sa Ako Bicol, kung kaya nagabandera ngunyan sa mga survey ang Ako Bicol talagang pipadabat man lalo na ka mga Bicolano maski sain na lugar. Iyan pa rin ang informasyon, halo digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Duro-diretso kita kan mga istorya. Nasa linya man si Luwens na Barcena. Luwens, marhay na hapon tabi. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na hapon sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pang bareta. Tao talaga minsan man ang dapat na basulon kung natatanangyayari ang mga pagbabaha minsan sa mga arababang lugar. Sa basura man sana kan mga daing disiplinang individual ang naging rason. Aligado kung natatabuminaha naman ngunya na hapon sa Purok 1 kan Barangay Tagas, Daraga Albay, pasiring sa May Magayon Drive. Ini makalihis na ipagudambitan sa DCGB News ngunya na pagkahapon ni Daraga Municipal Engineer Piel Montaliana na pakalihis sa indang malinigan ang kanal ka nakalihis na aldaw sa lugar. Nagbaha naman asin kang nakaresibi sindanin reklamo o minaksyon naman sindadigdi antimano asin kan pagbutingkal naman kan kanal na diskubre na nasulat su kanal dahilan sa basura. Sigun kay Montaliana dapat magkaiguan ng disiplina ang kada individual may kinaraman sa pagtapok din basura. Takun gabosa na may disiplina dai mauro-utro ang kakadiglag na iyo ang rason kan pagparabaha maski sa ibang lugar sa Daraga. Siniguro man ni Montaliana na magpapadagos ang sa indang pagmamonitor kaibaan sa indang team may kinaraman digdi takuning kaso may mga kaipuan aksyonan ninda ang may kinaraman sa siring na bagay. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya hali sa lokal na gobyerno kan Daraga. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Thank you so much, Luwens. Diretso kan informasyones 15 minutos o kaya 16 minutos na lapwas alas 5 ang pagkahapon o kaya alas 4 nin pagkahapon. Pading Jim, what's happening man? Go ahead, good afternoon. Makikikoordinar si Provincial Engineer Dante Baclao sa DPWH para sa planong pagpapaburugtak ng mga warning signs digdi sa Kalabaan kan bypass road para dahil na mga tropa tabi pre
ang medyo matinding aksidenteng nangyari ka sa bago. Digdi sa nasabing lugar kung saan sarong kaso ni na aksidente, tulo na mga behikulos an envuelto. Siniguanin mga nagkairrido, maringani dahil nagbuhis din buhay sa primerong matinding aksidente na nangyari digdi kasabagong Mauranon. Partikan na pagpasiguro bilang konsideradong provincial road and bypass road kung dahil man kiplano ang DPWH unong sa pagbugtak nin mga warning signboards ang PO ang maasumir kani para antisipado kana mga drivers. Kumpadring Jim, nawara. Nakat si kumpadring Jimmy. Naputol. Sige, apo dan ta kapading Jim, standby, yan, manungod yan so aksidente ka, subago na nangyari dyan sa bypass road, ha? Yan, wala pa si pading Jim, tabad magsabata ng apod mi, pading Jimmy na nasalita. Sige, tapakatapos si pading Jim, we try to get in touch kay Provincial Engineer Dante Baclao, maaraman ta. Pading Jim, go ahead. Ngunyan, ang PO ang sumir kay ni para antisipado kan mga drivers sa mga lugares na delikado. Apira kani ang apelasyon man ni Provincial Engineer Dante Baclao sa mga drivers na tamili perti hunaan na mga tinampo niya to digdi sa satuyang kapalibutan. Dahil man masyadong garapal sa pagpadalaga ng mga makaskasuno na. Yan. Maski sahin mina overtake, wala to na paguna mo dahinin na peligro sa tinampo, urog na kon na mauran. Uya ang tingog ni Provincial Engineer Dante Baclao. Siguro, makakita dyan kay mga warning traffic signs para matawan ng warning itong mga nag-aagit yan mga bikulo. Nareparo ta medyo talaga ko yung makaskas magpadaralagan dyan. Magayon na kaya anagihan. Especially mo niya na mauran. So, if one din na caution, aram tabaga na pag-araw ka ng mga panahon, tag-uran, medyo delikado ang pagkuhan. Provincial Engineer Dante Baclao, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jim, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. Sige, kananta daw, sige, kaurunon ta otro si Engineer Dante. Tiba ad lamang kuan na makunyananta man ni ining informasyon pa ta sabi itong hahagado ninda sa DPWH o kaya sinda na yata sumaasumir ka itong so pagburtak ning engineer marhay na hapon tabi. Tara, lamang. Yes, good afternoon engineer. We're on air po sa Bicol Target po. Thanks for taking our call. Kari-report pa lang ni Pading Jim and pinag-replay so sa imong interview kaso bago. Engineer, ma-assume tulos kamo kaso magburugtak nin mga warning signs mo na dyan bago tabi hagad nin tabang sa DPWH yan sa bypass road tabi? Ma-coordinate manggiraray kami. Tabaga igwasin da ki parehong proyekto hindi madoble. Aha. Pero iyon na ang instruction sa muya ni Governor Bichara. Ay, opo. Mag-provide na ki mga traffic signs, warning signs. Lalo na bagango yan na medyo magayon na ang tinampod dyan. So, arugani kaya na mauran. So, dahil maiwasan na magkaigwa kaya arug ka ng mga pag-iyan, aksidente. Iyo po. So, ma-provide na kami dahil PO. Ay, Pero, opo. ma-coordinate kami sa DPWS, hindi magkadulog. Iyo tabi. So it was the governor himself na tabi, si Governor Al na Bichara, ang tulos na nag-order na sa Indo na yan, the soonest bugtakan na nin mga informative, warning signs, directional signs tabi dyan, gabus-gabus tabi, and kamo maki-coordinate pa sa DPWH, tangan nila ay magka-doble-doble tabi engineer. Iyo po, PO. Ay, oho. Okay, tabata. Iyan man agad, ang engineering aspect kayan tabi, sir, ano ang mag-inibong na lane? Duwang lane sa natabi iyan o pirang lanes tabi? Ang kuan yan, ang ibong din, tigduwa, kaya 4 lanes ba yan? Okay. Tigdowa. O kaya nakakabuelo. Ang kuan? Buwelo. Ang mga bihikulos. Okay.
pero dahil pa kung nahiling tabi dyan na mga linya bagang puti o yellow, tabi engineer sa tinampo. Day pa man na sa DPWH tabi ang kuyan kaya siguro ma-coordinate ko na kami tabaka kaibanan sa kuyan nila. Kaibanan sa budget nila. Kung aning day madubli. Ibaga tabi engineer ano ta supposedly pagpipaagihan ng mga tinampo ay dono kung tama ang pagkasabot ko tabi pagpipaagihan na dapat kumpletado na kaitong so mga markings baga ano itong so broken white lines araw kaan tabi. O diyan Ay, dai tabi, pa. piglalao man tayo na mga kaagsinda. Mga safety measures man yan. Oho, iyo tabi. Okay. So maringani tadaing na piligrohan duman engineer kasubago ano. Na, No, gagari so sa 4-year-old yata ito. Mhm. Medyo na kuyan. Garin ailing na so may footage. Iyo, Ailing iyo. pa sa nangunyan. Takao ka-meeting ko niyan si Governor. Ipo. Pinailing sa muya. Garin naglayog so sarong kuyan. Isus. Sarong bikulo. Isus Mario. Naulog duman. Grabe, buminalintok talaga. Mhm. Turn turtle kumbaga. So apat na bitis goman na sa itaas. O sige tabi engineer ano pa ang pwedeng idagdag diyan na nasa jurisdiction na din do ano sa DPWH patabi. Ang sa DPWH pa taday pa man na siguro day pa man din natatapos. Oho. Dengo na kami nag kuhan. Ah. Anyway, Pio, mag-coordinate kami. Kung in kaso man na gusto mo mag-agi mga traffic signs diyan, mag-coordinate kami. Yaning daing ko yan, day mag-durog. Iyo tabi. Odi. Sige tabi engineer salamat din marhay sa oras na ipigpa tao mo sa DCGB. Salamat po. Salamat po. Okay, thank you so much si Engineer Dante Baclao po. Yan nag-order na si gobernador mismo na asikasuho na iyan na proyektong yan tabi okay tinampungan sa Kamalig Bypass Road. Sige, and iyan nasa poder pa kan DPWH. Apudanta daw yun si Kunyan. So isa na nga nito so tagapagtaram kan DPWH 2nd Engineering District. Na lingawang iyaon sa cellphone ko dai ko na ko niyan. Digdi ka na dai ko na ko niyan. Nalingawang ko so hanapon ta digdi mapanta lamang. Nasa puro na kandila ako eh. Ito. Bako-bako sa 2nd District. Sa 2nd District. Sige, taon-taon tanap nga. Ay, nagatabi. Sige, taon-taon data napunta. So, ngarang kan. Kay ribata sa FM dati. So, lalaki. Si Richard na Jesus. Dalisan yun dalisan na. Apudan to si Richard na de Jesus, tanganing makonta da. Balonta. Balonta. Tiba adla mga bakante si Sir na Richard de Jesus. Diyan sa DPWH 2nd District Engineering, tabi. Yan, nagaring. Ang cellphone ni Sir na Richard. Sir Richard, marhay na hapon tabi. Si Pio po kan DCGB. Hello, Pio. Good afternoon and good afternoon sa mga listeners mo. Opo, napaapod kami and thanks for taking our call. Kahuron mi si Engineer Dante Baclao pagkatapos na mag-report si Jimmy, may recorded interview sa duman and nakahurong ko man bilang follow-up sa programa. Manungod baga dyan sa Kamalig Bypass Road, may aksidenteng nangyari and ang pinagpapasikaso na nga ni Gobernador so mga directional signs, warning signs, informative signs. Nakahurong ko si Engineer Dante Baclao, Kanalbay, provincial engineer, sabi, ma-coordinate na sa Indugay sa DPWH and parang naburugtak sinda dyan bago magburugtak ng mga arukan, warning signs, directional signs, por sobring anit na may na-aksidente ka sa bago. Now, ang sabi ni engineer, nasa puder pa gayon din yan, DPWH tabi, sir? Yes po, Sir Pio. Bali, under warranty po pa siya, ining Kamalig Bypass Road, which is a 3.5 kilometer na highway. And let's see, we'll try to coordinate also with the Provincial Engineering Office and our Maintenance Office para at least, if that's the suggestion of the public for the installation ng additional signages, we will try to
provide that if we can. Iyo tabi. Ta matindi baga su accident tabi Richard and nakaabot naman po sa informasyon sa Indo Kasabago? Yes po, Sir Pio, bali nakaabot tulos ang information through the social media, no? And nakamonitor po si D.E. Warren and agad-agad po na nag-instruct po siya sa maintenance team niya na yung pinaka-aranito man sa area na magduman tulos and mag-install key rubber cone or caution tape para at least ma-assist po ang traffic and of course itong nasa accident area masecure man at mantulos po. Oho. Now, di ano pareho magka so tara mo ni Engineer Dante Baclaw, ma-coordinate sa Indo and kamuman, mako-coordinate na so you will meet soon tabi para mabugtatakan na iyan kan respective markings, warning, directional signs, informative signs tabi Sir Richard. Opo, Sir Pio, and first sa pag-ururo natin, at least mas mapapagayon po ang pwedeng mailagta po dyan sa lugar. However, Pio, looking at some videos na nahininta po and first, day pa po kita mga comments ni Maray po dahil we are still waiting for the official blotter dun sa nangyaring incident sa Kamalig Bypass Road. But in any rate, Pio, we'll try to follow up this sa ating office para mabigyan din ng attention if ever yun ang kulang sa area. Iyo. Nagakuan lang ako tabi Sir Richard. Ano yan, pag pipaagihan na ang tinampo, halimbawa yan na yan na bypass road, dapat ba na iguanan ka itong sa mga marking sa tahaw baga, white lines na bakong broken lines, yellow lines, double yellow lines, and so mga sa pagirilid tabi, Sir, diyan sa Kamalig Bypass, natataday pa po kayan, over? Actually, Sir Pio, I go po the solid line na naka-install dyan, ining thermoplastic. However, basic lang ining nakalag dyan, and additional chevron signages are usually dadagdagat sa yan upon turnover, no? But let's see, Pio, it will depend also on the program of works dyan sa area. Ay, oo. So pag nasa warranty pa Sir Richard tabi, ano po ang pasistema? Cargo pa kan contractor o DPWH na ang mabugtakin ng mga informative warning and danger signs tabi, over? Usually, Pio, DPWH po ang naglalaan ng mga chevron and additional signages and directional signages sa area. Usually naman yung warranty period, Sir Pio, hindi po cargo kang contractor. However, mainly po, duman po inion, naglalaog sa pagka-construct mismo, sa pagka-construhir kang pinaka-structure. So, yun po ang pinagtatawaning attention duman sa pinaka-warranty. Ay, oho. O di sige tabi Sir Richard, and I for one nagtutubod na the good district engineer will not take this sitting down. Papa-action na ng tulos-tulos tabi and mag-coordinate man sa Indo si Engineer Baclaw tabi Sir Richard. Salamat sa oras tabi. Yes po, Sir Pio, thank you very much for bringing this matter to our attention and rest assured, Sir Pio, na nakatutok po at yung district engineer na si Warren B. Asatea sa mga pagyayaring ini and mostly naman, most of the time nakikipag-coordinate man kita sa tuyang provincial engineer, na si Sir Dante, Engineer Dante Baclaw, para at least mas ma-improve pa ang katuyang serbisyo sa mga tao. Sir Richard, salamat sa Indo and please give my regards kay D.E. Warren. Salamat pong maray. Thank you very much, Pia. Mabuhay ka. Likewise, mga tugang si Sir Richard De Jesus, ang tagapagtara po kan DPWH 2nd District Engineering Office. Yan sinasabi ko sa inyo ma-meeting na sinda tulos and midbid ta ining mga personalidad na ini, they will not take this sitting down. Aaktibaran yan po tulos. Mismong si Gobernador nga ni Ibaga, sabi ni Engineer Dante Baclaw, kahurun niya ngunyan, nag-orden na asikasuho na yan tabi. Okay, sige. Thank you so much kay Sir Richard De Jesus, DPWH 2nd District Engineering spokesperson tabi. Yan. Well, aram mo, June, maski ini without pinpointing, without fault finding, maski gura kabubugtak ning directional signs, warning signs, informative signs,
Pero sabi kan ini halin sa LTO ha, nakahurong ko one time si susaro diyan sa LTO, sarong official, nalingawan ko lang so pangaran na. It's mainly driver's error. Kanya, tadakol ning factors ang mga aksidente, so kausa, mechanical, and so driver's error, then so iba pang factors, panahon, so kamugtakan kan tinampo, iba-iba. Manlain-lain yan. Pero kadaklan driver's error. Pag sinabing driver's error, pwedeng misjudgment, kung sa inang paliko, pawala, kung arin ma-minor, kung arin ma-preno, kung arin mapakaskas, kung arin ma-shifting cambio, kung paano ang pagkawikaw, pawala, patuarog na kayan tabi ano. So, totoo, ining mga informative signs, directional signs, warning signs, yung gabos-gabos, nakakatabang ning dakula yun. Nakakatabang ning dakula na ma-informaran ang driver na ang sa iyang wisyo is magiyahan, tanganing dai magkaigoning driver's error, mamitigar, kumbaga, mabawas-bawasan. Pero kung, sa totoo lang, igo baga paano yun, dawa, gura, ano mong kaiingat, so iba, barumbado, ay nako talaga. Kaya tama itong sa LTO bagad yun na papaseminaron giraray, kitang iguan ng mga lisensya, ma-renew, professional or non-professional as well. Paseminaron, tama yan. Parang continuing learning education. Secondary na sa nadadyon, itong sa mga mechanical defect causes, nawara sa preno, o nagputok sa goma, secondary na lang yan. Mainly ang kwan is driver's error. Nata, pag lunad mo pa sa nasa auto, anong gigibohon mo? Driver ka dyan. Anong gigibohon mo? Pag lunad mo sa auto, gigibohon mo sa pinagasabing 360 degrees. Yan. And bear in mind, yung pinagasabing blow baguettes. Ano iba blow bag. Anong blow bag? B, brakes. L, lights. O, oil. W, water. Yan. O, susaro pang B. Ano pa ito? So, B. Dahil paglingawan, BB, kay ba mo? BB. Battery, BB lang yan. Baka kuyo pang kausa ng aksidente mo, BB, iba naman kinakambyo. Battery, air, so G, gas. Tapos so ano pa, so letter E, iga pa, blow baguettes yan Ano sabi, dinagdagan pa kan iba. Yung fuel, kabos. Bago ka makuan sa auto, bago ka mapandar, bubukasan mo ang hood, so, gabos na mga fluids niya, gabos. Pero ni ba yun, ay, nako naman. Grabe ba ko sa buwag agad Nahiling mo sa mga video, buda so picture, nako, sus Mario Joseph. Baralintok na todo. Ay, okay, sige. Las 4:34 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP.
makukua sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Hanggang sa huling patak. Para sa pangarap, para sa pamilya. Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jump start your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, well, okay lang to make mistakes, but the feelings mo hindi fake. stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose cheers and blue. Choose what's true. Kasama mo ang cheers and blue. Choose what's true. Kasama mo ang cheers
responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahukbulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vista, Dutana, mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso. Kay Nonoy Cap, Adrian Salceda. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target. Thank you so much, Tabi June. Grabe man ining abisong ipinagapaluwas kang Estados Unidos de America, ano? Andali yan. Oho. Sige, Kaning may follow-up lang po una kita. Sa tuyang mga sources. Ito po. Sandali. Tasalasupin. Sige. So, si Congressman Joey, maray na hapon palantabi kay Madam Sheila Cecilia Sanchez Arcilla kan Pandan Catanduanes
Ini Boboy, so esposa mo, so nagkakandidato na alkalde, para alkalde kan Pandan, Catanduanes. Si Madam Cecilia Sanchez Arcilla, running for mayor dyan sa Pandan, Catanduanes. Maray na hapon tabi sa imo. Mauranon da dyan sa Catanduanes ngunyan. Ano? Sige tabi. Yan na. Kuan? Oh. Si Congressman Joey pinag-informaran si Secretary Teddy Boy Locsin Jr. na makipag-koordinar sa embahador kan Estados Unidos de America so Estados Unidos de America John and Tatanems Flora is now in the house. So Estados Unidos de America nagpaluwas nin abiso na dai magbiyahe pasiring digdi sa Pilipinas an sa indang mga konstituentes. Matindi daan peligro sa satuya kan COVID, yaon an kidnapping, terorismo, asin iba pa. Na ano daw ng Estados Unidos de America? Duman sa pahayag ni Congressman Joey, igwadaan ng civil unrest. Sabi kan Estados Unidos de America, yaon ngayang civil unrest, kidnapping, krimen, terorismo, buda, mas peligroso ngayon Pilipinas sa COVID-19. Sabi ni Congressman Joey, asikasuha daw ngayon ni tabi Sekretaryo Teddy Boy Locsin Jr. O garing ngayon na sa salaman ang pahit. Kun mo, sabi ni Congressman Joey, mas ligtas nga ni da ang Pilipinas kumparado sa US pag abot sa COVID-19. Uni po ang statistics and numbers don't lie. Sabi ni Congressman Joey, uning statistics. Sa nakalis na mga simana, kumbaga sa Bicol, ang deaths per million sa Pilipinas, minaabot sa nasa 4.73. Hababa, kada milyon, diit ang nagagadan sa COVID kumpara sa Estados Unidos de America na 40.63. Gustong sabihon, sa sarong milyon na residentes, constituentes na may COVID, ang nagagadan sa Estados Unidos de America, halos 50%. Sa Pilipinas, sabi ni Congressman Joey, per milyon, 4.73 sana. Dahil nga ni nagsi 5%, madali sana, dahil nga ni nagdi 10%. Yan ang sabi ni Congressman Joey. In other words, one is significantly more likely to die in the US due to COVID-19 than one who is in the Philippines. Kaya napipicture out nindo, halimbawa sa 10, kabangakaan natitigbak sa COVID duman sa Estados Unidos de America. Sa 10 naman, kung digdi sa Pilipinas, ang nagagadanday nga ni nagsi 5%. O ari nang ma-safe. Yan sa statistics na pinag-aadalan ni Congressman Joey. Sabi pa digdidikang Congressman, in fact, more Filipino healthcare workers died in the US due to COVID-19 than in the Philippines. So mga kababayan tapang healthcare workers naman, nagsakripisyo, nagbuwis kan sa indang buhay sa US, maprotehiran sana sa mga Amerikano, kaysa digdi sa Pilipinas na diiton ang nagkakagaradan ng mga healthcare workers. Sabi digdi pa ni Congressman Joey,
na kaipuhan ining pag-adalan ta maapektaran kay na sa tuyang turismo. May widespread kidnapping ni civil unrest. Dahil makitag nahiling na nag-araklas ng tao. Ano? Kaya tama po ini si Congressman Joey. Koordinar na tabi ang Department of Foreign Affairs sa Embahada kan Estados Unidos de America. Ilatag ang mga empirical data as in konsideraron itong pinagpaluwas na travel advisory sa mga Amerikano na do not travel to the Philippines. Remember igo baga kaitunin mga nagbuburutuan na istorya na nauumaw nga ni kang World Health Organization at one point in time duman sa laban niya to sa COVID-19 na maray ang padalagan. Iling ang India milyones baga susos. So India kumpara digdi sa tuya o maski digdi sa tuya gulpinaan madunong tagasampay. Very hard to govern. Dahilan ta sabing puro tama. Iguaning DOH, mga eksperto na yan, pig-question pa nin mga doktor man. Dahil maintindi. Ay nako, di sige. Pwede na kita tatadyon and tatanem, tabi. Tanganing makabuhay lunas o mga masunod. Sa pangarang kabilog na fuwersa, kami po naglalaom na natawan mina naman kamo ning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa programang Bicol Target. Happy weekend po, day kalingawan. Viva Señor Santo Cristo. Alas 5 man may misa po diyan sa Mission Church sa Dapdap. Buda sa DCGB News Online. Masunod tulos News Direct Edwin asin si Francia may Boras. Sa pangarang kan tropa Tata June, Tata Nems, Mega Force, Angel, Direct Edwin, News Manager Mar, Arven and Richard. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, amang Diyos ang magbantay. Happy weekend! Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa indong kadamay.